I saw prisoners where prison warders were carrying them. When they stopped at the traffic, I really felt for them. When I started giving them money, I gave 100 naira to the first person. Then many of them began to ask for help. I started sharing them until I get rid of the 100 naira note that I was having within me. I have suffered. If I see people suffering, I always feel for them, even when I cannot take good care of myself. I came to Lagos on 12th December 2021, and that was my first time in Lagos. I've not been to Lagos before. Why I came to Lagos? I came to Lagos so frustrated, simple because I got admission in Ebonyi State University. Then I was able to do everything, remaining school fees, I could not afford it, so I have to drop out. When I came to Lagos, I entered the street. I started selling bottled water. But yesterday, when we were along Ajah Expressway by VGC, I saw prisoners where prison warders were carrying them. When they stopped at the traffic, I really felt for them. I told myself, I dropped out from school, that is true, and I'm suffering, but at least I have freedom. I can eat whatever I want to eat when I want to eat it. I can go to wherever I want to go. I can sleep and wake up whenever I wish to. But imagine prisoners, they don't have access to everything. They don't make choice of their own. So I considered myself being better than them. That is why I helped them. When I started giving them money, I gave 100 naira to the first person. Because the first person said, "Brother, excuse, help us." Then I dashed that 100 naira to him. Then many of them began to ask for help. I started sharing them until I get rid of the 100 naira note that I was having within me. That's just it. I don't have anything in mind while sharing them, in exception that Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Asaboro and the Prophet Atiti Talk Show. So, my people, this matter, why I wan chook mouth for this topic be say, I dey hear some kind things wey be say Prophet Atiti and Asaboro dey date each other. You understand? So many presenters wan just name the woman, that dey insult her, dey insult her, say why she go dey follow Prophet Atiti, e too local for am, e no go school. I just dey wonder for una. Una just dey feel say school na just everything. Why una dey wan intimidate people because say they no go school? E no good. If Prophet Atiti no go school, e mean say no go fit follow woman again? Eh? Una wey dey talk say e dey insult women, e dey insult women. Una no dey insult for social media too. Una no dey insult women too. Na only Prophet Atiti insult women for social media. Why e come be say na only you na come dey loud for everywhere say Prophet Atiti dey insult women, e dey insult women. Because of that one now, you don go come marry. Una wey get woman for inside house, una go still dey insult women nko? How we wan come still do una? Make una leave them. If they love each other, make una let them date. Make una let them follow each other. You understand? I just dey wonder wey be say some kind things wey dey happen sometimes go dey shockalize me, my people. E go just dey shock me. You know? I no just like the way una come dey wan dey treat this guy. And I know say him first fuck up before. Prophet Atiti first fuck up. Yeah, we know that one. Everybody know that one. Ehen. But if you come still talk say one come still dey follow Asaboro, make una leave am. They love each other, na e dey important. You understand, my people? So if two of them love each other, make una let them follow each other. No be this one wey be say this one go come talk, this one go come talk. E get how e be na, make una take am easy na, abeg. Eh? Him don first see, insult women. Yeah, fine, we know. So make una forgive am, abeg. Make una let, if Asaboro love am, make una let them follow each other. Eh? Make una let them follow each other. Na so me I see am o, my people o. Abi how una reason the matter? The woman sef don come tire. E say so so beg, na e come dey beg everybody. Dem dey mention her name for different different platform, you know. She herself come even tire, you know. So, my people, I will put the video of the woman. Make una listen to wetin she talk, wey she take dey beg, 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 beg everybody, make dem forgive Prophet Atiti. The thing come even tire me. Na make I say make I chook mouth for this video. Thank you, my darling people. Anything una think about this video, make una leave una comment for the comment section. I saw prisoners where prison warders were carrying them. When they stopped at the traffic, I really felt for them. When I started giving them money, I gave 100 naira to the first person. Then many of them began to ask for help. I started sharing them until I get rid of the 100 naira note that I was having within me. I have suffered. If I see people suffering, I always feel for them, even when I cannot take good care of myself. I came to Lagos on 12th December 2021, and that was my first time in Lagos. I've not been to Lagos before. Why I came to Lagos? I came to Lagos so frustrated, simple because I got admission in Ebonyi State University. Then I was able to do everything, remaining school fees, I could not afford it, so I have to drop out. When I came to Lagos, I entered street. I started selling bottled water. But yesterday, when we were along Ajah Expressway by VGC, I saw prisoners where prison warders were carrying them. When they stopped at the traffic, I really felt for them. I told myself, I dropped out from school, that is true, and I'm suffering, but at least I have freedom. I can eat whatever I want to eat when I want to eat it. I can go to wherever I want to go. I can sleep and wake up whenever I wish to. But imagine prisoners, they don't have access to everything. They don't make choice of their own. So I considered myself being better than them. That is why I helped them. When I started giving them money, I gave 100 naira to the first person. Because the first person said, "Brother, excuse, help us." Then I dashed out 100 naira to him. Then many of them began to ask for help. I started sharing them until I get rid of the 100 naira note that I was having within me. That's just it. I don't have anything in mind while sharing them, in exception that I just feel for them. I considered myself being better than them, so I wish to help them. I don't just give to them because I've been to prison. Never. I've never even stand to exchange word with police or try to answer some questions with police. And why I help them, it's not just that I have enough, but I just wish to, because I really felt for them. And when I gave to them, when the driver zoomed off, I did not even feel anything. It doesn't do me as if I have removed anything from my pocket, because nobody persuaded me. Nobody forced me. I just, out of my will, my wish, I just gave to them. And after then, when I went to my house, I did not even feel it. When this guy asked for my number yesterday, because traffic was almost moving, I was trying to call my number to him. I don't even know it was something so serious. I just gave him my number and let him go. Nothing again. I'm from family of 10. Five boys, five girls. In my family, I don't just know whether I should call that one poverty, because it's more than poor. It's more than poverty. We're just living from hand to mouth. When I eventually packed from school back to village, when I could not pay my school fees, I told my parents that I'll be going to Lagos. My father wasn't happy, and my mother. But they had no any other option than to tell me to go, since they don't have the money. I came to Lagos on 12th. Then that 12th was 12th of December, 2021. That was on Friday. I spent Saturday. On Sunday, I started gingering my friends that I was staying with, that I won't be indoor again. I just want to enter road. Whatever that I can do, let them introduce me to it. Then one person that was staying in my room gave me 2,000 naira. The other person gave me 2,000 naira. One person even advised me that if I don't have money to start the water business, that much I need is like 4,000 naira. And I bought the water. I started selling it. The first 3 days that I entered the business, I did not die, and I believe my God, because the stress was too much. Though I've been doing such business before, but I've stopped it for some times. Then going back to it, it really gave me pain. From 12th December that I came to Lagos, my brothers and my sisters, even my parents have been calling me, send money. Then most of the times I become frustrated. Imagine me saving 700 naira, or sometimes 1,000 naira a day.